Hano puna tu Jesús Galilea hinu heti ygo por feikkaui. Ha por judea hinu hevi ofo onok imegei kauttuupo. Judio mutipo kottu agaikkaugunegia. Hana fiitti kuuno tabernakulu hano hyypäimo ikkauhinu. Tu sumi judio mu nyhegano fanyoto ikkanukkumo. Hanegia Jesuko inapo mu nui. Hinotu difo judeavu. Ta ikka mu didokutu ofokkunumo edettavonoko jättimekki. Myyto muanjoba mi jamunako ifiko. Igahasukki omonumo tovon monutattui. Tojubu omonumo famo umefenevro monuikka noomoslo. Hiti nuumo inaapomu ikkatuvo diipoko imijaaveiga ikkauttumanyo. Hanegi Jesu diittoko nui. Tu fukkuvuikka uho ufototuikka. Hanotua myaiti naa va fukkuvatu imii. Myytua myaiko hiinehe muna hyögettui. Hanottu ukko hyögemme diitto imittikko on nonno ajuttu. A myöjottu baimo haagomofo. Hanottu uuhottu baimo fottoikka. Ta ovo fokkuvuikka uho yfotottu ihnoobotu. Diitto ko toji unuuboro fitta futtuubo Galileavu. Jesu fui nyhegano hyöbaimovu. Haadu inaabomu to baimo haa. Ufu no buunattu Jesu tojo bu fui. Haatubo fovo no futubo. Tovo no to fubo saa toba diiboko aattimehdunegia. Haaboko hudiobu to babogino igino moto neikkaui. Kuka fune ikkaabo no moto. Haabeditu siidimi jamuna mytu bakkasi ikkaui. Saa to neikkaui. Aivo imiu sebe no moto. Haadottu saatto neikkoi, imittöbo, mi jamunako banjo ikkaabo, noomoto. Haatumo muanjoba fovono diibedit iimaikkauttui, hudiomu nyikuttu. Hanna i hyypäimo fenevunaakka Jesu templahvanjo hykkavuttui. Haabro tykkuvoubo yhybukuubo. Haaneri hudiomu siidy eittemete neikkoi. Mujji haabo siiddi fannovakko gaahai, aamene fannjo ikkauttituubo, noomotu. Haanige Jesu diittokko imussui, uuhotta heebuttiro hyybogottu, ukko agajuinuubo hyybokko uuho hyybegei. Ka haattuatjo mookkani iimogonokot omoonugomo, gaahai mookkani hyybokko hyybogonokko, nakutta heebuttiro uuho onono ikkanokko. Hanottu ihebytyr iimaabo diiboko mi jamuna obokugonokko imegefii. Hanottu diiboko agajuinuuboko obokugobo mi janokko iimai. Haabo fanyo banyufita chai. Myyto amyaiko moise tahypako akkui. Haatunokko amyaitty saa toba imino moonuttui. Koji haamo ukko magaikkauhitai noobotu. Hania mi jamuna imusui. Yho yhuma diikkai. Myho naku ykko kaikkauhitai noomotu. Hani Jesu diittoko nui. Sanokor hagisi fukusumi omo nuinunesti famoto metteinui. Myto moise a myaiko tahyboi a myai me nigaku kittykyko. Haatunokko diibo tyko nuuttui omo nuubo. A myöi edette myöi toonokko tykkonu eettavuumo. Hanokko a myöi hagisi fukusumi meettavonukkui. Hanno moise tahyba ganjukavototino iikakki momonumotu hagisi fukusumi gaifi seemene meeke mikittykkynukkui. Hamo kojitaha musufiisatti hagisi fukusumi saafi mijamunafikko faabokotu ubuesuinunuajuttu. Imi no meekyttymoro saattoditty miimaadido. Haati imi no magaahadmi iima noobotu.